Nyob zoo cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no yog hnub 20, hnub tim 20 na, lub 6 hli, muaj ib tug txiv hlob nyob puag tim Amelikas xa tau ib qho nyiaj los rau tus muam Neeb thiab tus yawm yij. Nkawd tuaj txog ntawm peb no, nkawd tuaj ua ib qho hmo rau peb noj tom txiv hlob Xeeb lub tsev uas txiv hlob Xeeb ua rau kuv tus tij laug na, ua rau kuv tus tij laug Xyooj Pov na. Yog lub tsev no na, peb tuaj noj hmo tom no na. Peb mus saib seb lawv ua dab tsi noj hmo na. Tus txiv hlob nyob tim Amelikas, koj xa nyiaj los rau kuv tus muam Neeb, zoo siab ua koj tsaug tshaj plaws na. Ntawm no yog peb tsev neeg tseem xwb na, peb tsev neeg coob tshaj plaws na. Yog kuv tus tij laug cov tub thiab yog kuv cov ntxhais vauv thiab tub nyab xwb na. Peb coob npaum no na. Peb mus saib lawv ua dab tsi noj. Peb coob tshaj na. Lub tsev no yog lub tsev txiv hlob Xeeb xa nyiaj los rau tus tij laug Xyooj Pov na, tus tij laug Xyooj Pov nyob pem no na. Peb mus saib lawv ua dab tsi noj na. Peb coob tshaj na. Tus muam yog tus no na. Ib niam, ib niam, yij thiab. Yij. Ua tau lub tsev loj tshaj plaws na. Peb coob tshaj na, peb tsev neeg na. Peb mus saib seb lawv ua noj dab tsi, lawv ua dab tsi noj, coob tiag tiag. Nej ua dab tsi noj xwb? Ua dab tsi noj nej ho yaum hu peb tuaj noj na? Ncu ntses xwb. Ncu ntses no. Cov no mas yog quav ntses, cov no thiab cov no mas yog ib co xwb. Ntses ncu thiab ntsuag thiab taum paj xwb. Noj li no xwb los kuj ntau kawg na, kuj qab kawg thiab na. Cov no kuj ntau kawg thiab ua ob moo nkaus na. Peb tsev neeg, peb tsev neeg tseem xwb tab sis coob npaum no ho. Peb tsev neeg nkaus xwb tab coob npaum no na. Yuav noj ib zaug mas yuav tau ua ob moo li no mas thiaj txaus noj na. Zoo siab. Yawm yij thiab os, neb, hmo no neb ua hmo peb noj, yog ua li cas neb ua hmo peb noj thiab? Yog ib yam txiv hlob xa tau, txiv hlob thiab niam hlob lawv xa tau ib qho nyiaj los tias wb thov tig los ib qho vam dab laug lawm xwb ces coj dab laug peb noj ib pluag mov ke no tab sis tias muaj kab mob ces ho mus noj tim tej los zoo nkaus nws tsis tshua zoo mus thiab ces yuav ib tug ntses coj ncu sawv daws hauv tsev, txawm tias tau thiab tsawg los neb cov dab laug sawv daws coj peb noj ib kaus mov ke los ze. Ces yog txiv hlob thiab niam hlob lawv xa tuaj los peb tau ib tug ntses coj ncu. Ua li ntawd os, zoo siab kawg yom. Ua tsaug rau niam hlob thiab txiv hlob neb nyob puag tim ub neb tseem muaj lub siab dawb siab zoo, neb tseem xa tau ib qho nyiaj los pub rau tus muam thiab tus yawm yij nkawd thiab ua neb tsaug tshaj plaws na. Tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav pauv tau lawm os. Muam Neeb, koj puas hais dab tsi rau txiv hlob nkawd? Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws thiab cov niam cov txiv sawv daws na. Nyob rau hmo no ces wb tuaj rau ntawm kuv dab laug lawm ces rau qhov tias wb cog nplej cog pob kws los wb tej noob tej txiv tsis txaus thiab ces niam hlob thiab txiv hlob nkawd kuj txawm wb thiab ces nkawd kuj pab tau ib qho nyiaj los rau wb yuav cig thiab no ces qhov twg los wb thov vam neb ob tug dab laug xwb no ces txiv hlob hais tias kom wb hais nej es nej ho mus nrog wb noj ib pluag mov ua ke nyob rau tim Xeev Mav los yog qhov ib khob dej ua ke no tab sis mas nim muaj muaj kab mob ces wb thiaj li xav tias yog li ces cia wb yuav ib tug ntses los ua es peb sawv daws noj pem tsev no xwb. Cov me nyuam tej me tub me nyuam los yog cov ntxhais cov vauv los lawv kuj pab pab peb sawv daws thiab ces sawv daws noj ib pluag no ces wb thiaj li coj los ua rau pem tsev no, ua rau ntawm dab laug neb no es peb thiaj sawv daws thiaj tau noj no ces caw nej cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws los noj thiab. Caw nej ob tug dab laug thiab, qhov twg los yog neb xwb ces wb kuj zoo siab tshaj plaws. Ua qhov twg los wb yeej los vam ntawm neb ob tug dab laug los yog vam ntawm cov niam cov txiv sawv daws pab wb lub neej xwb, vim tias wb txom txom nyem thiab ces wb yeej cia siab rau nej sawv daws xwb. Thov nej cov niam cov txiv thiab neb ob tug dab laug thiab es ho los nrog wb noj ib pluag mov uas niam hlob thiab txiv hlob nkawd tau xa ib qho nyiaj los rau wb yuav chiv na wb tsis ib qho los mus yuav tus ntses no los yog pluag mov no rau peb sawv daws noj es cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg thiab dab laug nej sawv daws wb koom ib pluag mov na, txawm tias ntau thiab tsawg los peb sawv daws noj ua kev zoo siab rau ntawm niam hlob thiab txiv hlob nkawd ntiag tuag hais tias nkawd yog ob tug neeg siab dawb siab zoo nkawd pab tau wb, thiab nkawd pab rau txhua txhua lub caij uas thaum wb txom nyem niam hlob thiab txiv hlob nkawd pab wb mas wb ua tsaug thiab wb zoo siab tshaj plaws na niam hlob thiab txiv hlob na. Neb ces saib tam li yog niam yog txiv xwb na, niam hlob thiab txiv hlob es ua neb tsaug ntau ntau. Es thov neb ho txhawb nqa cov phooj ywg sawv daws, nej ho txhawb nqa wb tshooj YouTube thiab kom yav tom ntej no los wb ho tau kev khwv noj khwv haus lawm yav tom ntej los yug wb tej me tub me nyuam thiab, vim tias wb los txom txom nyem thiab. Ces thov nej cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws ho txhawb nqa wb tshooj YouTube thiab, kuv tshooj YouTube ces ua Maiv Neeb Vaj channel no na. Thov nej cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws txhawb nqa wb tshooj YouTube thiab na. Zoo siab kawg. Cov niam cov txiv, cov dab laug ntawd los peb noj mov ke na yog. Neb los ua ib qho tsaug me rau tiag tej nco qab. Nyob zoo niam hlob thiab txiv hlob, neb ho tseem muaj lub siab dawb siab zoo es neb tseem muab tau ib qho nyiaj los rau nkawd ua ib pluag mov rau peb cov noj thiab ces ua tsaug rau nej cov, neb ob tug niam hlob txiv hlob na. Ntawm no yog tus txiv hlob Xeeb nyob puag tim Meskas lub tsev uas nws xa nyiaj los rau tus tij laug ua na. Tus tij laug yog tus no na, tus zaum nruab nrab no na.